Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Кылем арын Пичи Пурга ёросын диспансеризациез 5000 пала адямиос ортчизы, со мында ик чакламын вал, туэ но лыдпус уз кулэсмы. Шаерамы азьланьтӥське пельняньлэн дунневыл нуналэз фестиваль. Ужрадлэн мынэмез сярысь вераз йӧскалык политикая министр Лариса Буранова. Юртъер пушкысь тужгес но тунсыко арберилы, сандыклы, сӥземын элькунысь чеберлыко киужъёсъя центрын усьтӥськем адӟытон. Удмуртиысь ньыль школаосын кынмам висёнъёсын сэрен карантин ялэмын. Со куинь дышетсконни Ижкарысь но одӥгез Сьӧлта ёросысь. Со сяна, туннэ нуналлы пытсамын 38 классъёс но нылпи садъёсысь 58 группаос. Со сярысь туннэ вераз Роспотребнадзорлэн элькун управлениеныз кивалтӥсь Наталья Матюшина. Берло арня ӵоже гинэ Удмуртиын паласькись лек вирус инфекциез 15 сюрс мында адями кутӥз. Со пӧлысь ӝыныез Ижкарын улӥсьёс. Югдур эпидеми гожлы матэктэ ини, вераз Роспотребнадзорлэн элькун управлениеныз кивалтӥсь. Нош Ува, Эгра, Глаз, Камбарка, Сьӧлта ёросъёсын гож ортчемын. Со сяна, пневмониен висён учыръёс но йылӥзы, 300 адями пусъемын. Кынмам висёнъёс аляны кутскем дырысен лабораториын 980 пробаос эскеризы. 36 учырын А грипп шараяськиз. Нош мукет висёнъёсты шараяны юрттоз диспансеризация. Туэ Пичи Пурга ёросын гинэ эмэскеронъёсты ортчыны кулэ 5000 пала адямиос. Лена Слесарева азьланьтоз. Пырись адямиос сразу милям адӟо, вывескаосмы вань, кытчы кулэ адямиослы мыныны диспансеризацие. Аръёс гожъямын, та арын кыӵе аръёс ортчо диспансеризация. Пичи Пурга ёрос эмъяськонние пырыку ик валамон, кытчы мыноно диспансеризациез ортчисьёслы. Эскеронъёс нимаз висъетъёсын ортчо. Холестерин, сахар, железа. Эмэскеронъёсы котькытын сямен ик кышномуртъёс ӵемгес вуо. Тросэз кышкало черодъёслэсь, висёнзэс уг шӧдо бере, юнме дыр быдтэмзылэсь. Мон январе ветлӥ вал приёмный терапевт доры, соос монэ лэзизы диспансеризация. Так лыктэме уг поты вал, потому что обычно ветлӥськод ке, по кабинетам ветлыса жадёно, а татын ваньмыз огазьын, туж умой мыным кельшиз. Ёросын кылем арын 5000 пала адями диспансеризациез ортчиз. Со мында ик чакламын но вал, татын зол ужазы ӧтёнъёсын. Лэзиськом на таӵе письмоос по квартирам, по ящикам, чтоб мед лыктозы приглашение специальное. Нимаз гожтэтъёс ысъямын вал уж сётӥсьёслы но. Отын диспансеризациялэн пайдаез, кин лыктыны кулэ сяна, гожтэмын вал ужъя Россия кодексэ пыртэм воштон сярысь но. Кылем арысен предприятие адямилэсь диспансеризация ортчем нуналзэ ужан нуналэн лыдъяны но со понна уждун тырыны кулэ. Туэ ёрос эмъяськонниын 4770 адями эмэскеронъёсты ортчыны кулэ. Сразу татчы лыктозы, регистратурае пыратэк, сразу татчы лыкто, кабинетын соослы анкета сёто, сёто направление вирлы, по возрасту, кыӵе соослэн тупа, анализъёс сёто, кинэ ортчоно, дополнительный кабинетъёс татын ортчо ни. Висёнэз шараяло ке, адямиосты эскеронъёслэн кыкетӥ люкетаз келяло. Отын ини УЗИ но чакламын, сюбег ӧнеръёсъя эмчиос но. Дообследование со милям УЗИ сосудов шеи, головы, отын остеохондроз да яке сужение сосудов шедьтӥськом и в последующем невролог доры лэзиськом, яке повышение сахара уже эндокринолог доры, например. Если повышенный холестерин, уже кардиолог. Кылем аръя верано ке, диспансеризация луыса быдэс шаерын 29 сюрс висёнъёс шаерамын. 400 мында учыръёсын со пыктос черъёс. Таӵе лыдпусъёсты сётэ тазалыкез утёнъя элькун министерство. Пичи Пургаын но выль висёнъёсты шараянъя югдур пӧртэм ӧвӧл. По заболеваниям ежегодно выявляются у нас болезни системы кровообращения, это и ишемическая болезнь сердца, гипертоническая болезнь, то есть то, что связано с повышенным давлением, сахарный диабет. Также были выявлены злокачественного образования впервые на диспансеризации, то есть пациенты ещё не жаловались, жалоб у них не было, но при прохождении диспансеризации эти заболевания были обнаружены. Висёнъёсты вормыны капчигес соос кутскыку, соин эмчиос одно ик диспансеризациез ортчыны куро. Эмэскеронъёсты ортчыны луоз быдэс ар ӵоже. Но калыклы тросгес луонлыкъёс кылдытон понна эмъяськонниос ужалозы вуись шутэтскон нуналэ, 9-тӥ тулыспалэ. Кыӵе аръёс тупало туэ, учкыны луэ тазалыкез утёнъя министерстволэн вотэс бамаз. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын вичем черламъёслэн лыдзы синиз. Та дырлы шаерамы сыӵе диагноз 11,5 сюрс мурт улэ вылэм. Ог ӝыны палаез соос ужасьтэм муртъёс, мийым 1160 муртлэн сыӵе через шараяськиз. Валь арен ӵошатыса, со ог 10 процентлы ӧжытгес луэ. Нош Ува ёросысь Петропавлово но Можга ёросысь Пазял поселениосын урмон висёнъя карантин ялэмын. Можга ёросын бешенствоен черлам койык шараяськиз. Сое трасса вылын толшор пумын автомашинаен шуккытӥзы. Та нуналъёсы пӧйшурлэсь тазалыксэ эскеронъя анализъёс дась луизы. Соос вылэ пыкиськыса кылдытэтын карантин ялэмын. Ува — Вож Можга сюрес вылын шуккытӥзы пӧйшурез, лосез. Со пумысен анализъёс лэсьтыса шедьтӥллям бешенствозэ. Быдэс территория кузя объявление гожъяськом, калыклы вераськом, вузан пудоез уг яра ни, пуноосын, кочышъёсын чакласькыса улоно, прививкаос ортчытъям территория кузя. Карантин ялэмын 5 числоысен, распоряжение потӥз элькунысь, тӧромы гожтӥськиз. Ватсалом на, ар кутсконысен Удмуртиын урмон висён куать учыр пусъемын вал ини. Тужгес но сюлмаськытӥсь югдур Вотка ёросын. Отын ӟичыослэсь лыдзэс кулэстыны чакламын. Чапак та пӧйшур через вӧлмытӥсь луэ. Куазь шунытгес луыны кутскиз ке, элькунысь нюлэсъёсын вакцинация ортчытозы. Со понна 900 сюрс доза эмъюм дасямын ини. Шаерысьтымы гурт возёсъя министерство та арез сюро таза пудоез йылэтон арен ялӥз. Со понна нимысьтыз саклык висъяны косэмын кунянъёсты будэтонлы. Туннэ кунянъёс укыр тросэн быро, ӵем висё но каллен будо. Вавож ёросысь Мичурин нимо гурт возёсын кунянъёсты кыдатон амал шедьтӥзы. Милям тани вань фермамы, кык фермамы уже, пичи кунянъёсты но, бадӟым кунянъёсты но отын возиськомы холодного содержания. Отын толалтэ кезьыт, отын даже минус 10 луоз толалтэ, но отын сквозняк ӧвӧл, отын лымы ӧвӧл. И соос туж умой развиваться карисько. Кезьыт интыын кунянъёс ещё больше сиё. Печатья но ивор вӧлмытонъя агентстволэн кивалтӥсез Алексей Воронцов ужысьтыз мозмытэмын. Со сярысь указ Александр Бречаловлэн киньюртэменыз туннэ потӥз. Ужкагаз Элькун тӧролэн но кивалтэтлэн сайтазы интыямын. Агентствоен Алексей Воронцов ньыль ар ӵоже кивалтӥз. Кин азьланьтоз солэсь ужзэ, ивортэмын ӧвӧл. Нош со дыре азьланьтӥське тужгес но ческытэз арня. Шаерамы пельняньлэн дунневыл нуналэз фестиваль пӧзе. Ужрадлэн мынэмез но солэн азьланез сярысь вераз Удмуртиысь йӧскалык политикая министр Лариса Буранова. Туннэ со журналистъёсын пумиськылӥз. Почему выльсямен? Это традиционная культура и современная культура этническая, там, бабушки с молодёжью. Рэп-гур такмакъёсын ӵош чузъяське, юмшан йылол гуртысь каре вуэ. Вашкалаез туалаеныз ӵош выльсямен. Пельняньлы сӥзем фестивальлэн валтӥсь малпанэз луэ. Шулдыръяськон ужрадъёс нырысетӥ тулыспалысен кыстӥсько. Но Удмуртиысь йӧскалык политикая министрлэн Лариса Бурановалэн верамезъя, фестиваль азьын шулдыръяськон сяна мукет бадӟымесь ужпумъёс пуктэмын. Со улсын вуоно арын ӧнерчиосын валче нимаз пумиськонъёс, конференциос ортчытъяны чакламын. Нырысь ик со кулэ луыны туннэ именно турпродукт. Кызьы ми шуиськом, ми возьмаськом фестивале туристъёсыз, вузало путёвкаос, отдельная программа вань, кыӵе ке но турпортал ужа. Вот сое, со пока лэсьтэмын ӧвӧл. Шумпоттытэ соиз но, пельняньлы сӥзем ужрадэ ас мылкыд каремзыя уно адямиос пырисько. Гуртазы пельнянь куто, ужзэс интернетэ вӧлмыто. Шоркарын гинэ ӧвӧл, пельнянь-фест улэ быдэс дуннеын. Мы будем выходить на связь по скайпу, с видеоприветами, с разными точками мира, которые присоединяются к нашему фестивалю, да. То есть привет из Эстонии, из Китая, из Бурятии, из Финляндии прямая связь, из Питера, Москвы, да. Ну, то есть к нашему фестивалю всё больше присоединяется людей. Та нуналъёсы ини удмурт сиёнлы сӥзем мастер-классъёс, пӧраськонъя ӵошатсконъёс, дегустациос радъясько. Пельняньлэн дунневыл нуналэз Удмуртиын витетӥзэ ортче. Йылпумъян ужрад 9-тӥ тулыспалэ Ижкарысь шор площадьын мыноз. Лыдъямын луоз, кӧня пельнянь кутэмын, пӧзьтэмын но сиемын. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Эгра ёрос но элькунамы али ортчись пельнянь фестиваль борды итӥськиз. Отын «Пельняньысен Китайозь» нимо фестиваль луоз. 16-тӥ тулыспалэ шулдыръяськонъёс каргуртысь кӧня ке интыосын радъяськозы. Эгра этнопаркын, шор площадьын но шаертодонъя музейын. Пельняньысен Китайозь элькун фестивалез Эгра ёросын вить ар талэсь азьло кылдытӥзы. Та ӵектосэнызы соос туризмъя «Маршрут года» огъя Росси премиен но данъямын. «Пельменный квест» площадкамы милям ужалоз, «Народная марка», туж трос милям предпринимательёс, кудъёсыз пельмен куто, не только милям ёросысь, но и мукет ёросысь, малпалоз, лучший производитель пельменей, лучший пельнянь может заявиться, и калык быръё, милям открытый голосование луэ, и ми вот сыӵе быръиськом «Народная марка». Шашылэсь, туйлэсь, куролэсь, пужым выжылэсь лэсьтэм сандыкъёс юртъер пушкысь тужгес но тунсыко арберилы сӥземын элькунысь чеберлыко киужъёсъя центрын усьтӥськем адӟытон. Отчы 16 ёросъёсысь пӧртэм ӧнерчиослэн аспӧртэмлыко сандыкъёссы люкамын. Вашкала дырысен сандык пӧртэм выжыысь калыкъёслэн улоназы нимысьтыз инты басьтылӥз. Удмуртъёс сое нырысь ик бызьыны вуэм нылмуртлэн узырлыкеныз герӟаллязы. Зэм, туала улонамы со тодмет ӧжытак вужере кылемын ни ке, сое лэсьтӥсь ӧнерчиос понна со тунсыко на. Туж тунсыко, малы ке шуоно, туж пӧртэм материалъёсысь лэсьтэмын. Шашылэсь но татын вань сандыкъёс, шелеплэсь но, пужым выжылэсь но, вань расписанный сундукъёс, озьыен, пулэсь но вандыламын. Сандыкез пӧрмытыны капчи уж ӧвӧл. Котькуд ӧнерчилэн аслаз учконэз, шӧдонэз. Кылсярысь, таиз пужым выжылэсь быдэстэмын. Туж техникаез шуг, малы ке шуоно, писпуэз туж капчи вӧсь карыны. Нош ачиз материал, пужым выжы, сое котьку возёно шуныт вуэн, мед со луоз эластичный, соин туж трос татчы кужым быдтэмын. Нош таиз бызьыны вуэм нылкышнолэн сандыкез. Ӵапак отчы люказы солэсь дӥсьёссэ, киужъёссэ, мукет ваньбурзэ. Туала улонамы сое сокем паськыт уг куто ни ке но, сандык али выльысь тунсыко луыны кутске. Вашкалаосыз но туала манерен лэсьтэмъёсыз улон интыосын тыриськон интыосты воштэ. Пукон интыын кутӥське, пичи шыкысъёс чеберъяськон арбериосты утё. Валентина Русаева, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵуказе шаерамы нош ик трос лымы усёз но пелляськоз. Улосвыл гидрометцентр вылэ чӧлскыса, со сярысь Россиысь МЧС-эн элькунъя валтӥсь управлениезлэн пресс-службаез ивортэ. Тӧл лымшор но шунды ӝужан вискысь секундскын 6–11 метрозь пельтоз. Сюресъёс вылэ лымы пуктоз, соин ик муниципал тӧрлыкъёс водительёслы но пыдын ветлӥсьёслы сак луыны, кыдёке сюрес вылэ потонлэсь возиськыны куро. Туннэлы ваньмыз. Иворъёсынмы озьы ик тодматскыны быгатӥськоды Телекарта спутникысь, интернетысь, Яндекс, СПБ ТВ, Пирс но Винтера платформаосысь. Ӟеч луэ, ӟеч шутэтске.